คนและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับปันครับปันค่ะชีต้าครับจี้ค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะสำหรับวันนี้นะครับเรามีเรื่องที่น่าสนใจอย่างเรื่องจิตวิทยามานำเสนอกันนะครับใช่หัวข้อที่ว่าจิตวิทยามีความสำคัญอย่างไรกับการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงานหรือเปล่าคะใช่แล้วครับโดยเราจะไปเปิดประสบการณ์เรื่องจิตวิทยานะครับจากอาชีพที่มีความสำคัญต่อสังคมอย่างอาชีพคุณครูกันครับมากไปกว่านั้นนะคะเราจะนำเสนอมุมมองของทั้งครูไทยและครูชาวต่างชาติด้วยค่ะถ้างั้นอย่ารอช้ากันดีกว่าไปดูกันเลยสวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่หน้าโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปหาคุณครูนุชนะครับแล้วก็ซื้อของฝากไปฝากคุณครูเขาด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องใส่แมสก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าโรงเรียนแล้วเนาะโอเคยังไงก็เจอกันบายวิทยามีความสำคัญกับครูนะคะเพราะว่าคนที่เรียนจิตวิทยามาถ้าเกิดว่าในทางที่จะต้องนำมาไปใช้เป็นการประกอบอาชีพอย่างสมมติอาชีพครูนะคะก็ต้องเข้าถึงความรู้สึกเด็กได้แล้วก็เข้าใจเด็กแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเด็กถ้าเกิดว่าเด็กสามารถเด็กมีปัญหามาเราก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาของเด็กคนนั้นได้และแต่ละคนมาจากฐานครอบครัวที่ไม่เหมือนกันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีจิตวิทยาที่หลากหลายแต่ในทางทฤษฎีใช้ได้แต่ในทางปฏิบัติอาจจะใช้ไม่ได้เหมือนกันก็ได้ค่ะ I think psychology is important to a teacher. First of all, from the aspect of understanding the students, understanding each and every one of them, how they learn, how they think, and how they think of themselves, which is extremely important. Self-image is a very, very important part of being able to connect with students.The second thing, of course, is then being able to teach the kids psychological methods of learning or taking psychological methods of learning how to take tests because there's a lot of psychology behind learning. There's a lot of psychology behind taking tests. การใช้จิตวิทยาในการทำงานนะคะก็ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในองค์กรที่มันเป็นองค์กรใหญ่แล้วก็เราเนี่ยจะต้องอยู่กับคนเยอะๆดังนั้นเนี่ยในการทำงานร่วมกลุ่มหรือการทำงานในบุคคลหลายๆเขาเรียกว่าแต่ละหน่วยงานมันก็จะต้องไม่เหมือนกันอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการใช้จิตวิทยาในการทำงานเนี่ยสำคัญเป็นอีกเรื่องหนึ่งรองจากการใช้จิตวิทยาในการสอนเพราะเราต้องเจอคนมากดังนั้นเนี่ยการใช้จิตวิทยาในคนหมู่มากก็จะต้องรู้จักว่าในคนแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็สามารถแก้ปัญหาในแต่ละวิธีที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละวันได้ค่ะในการทำงานแล้วก็จะต้องเข้าใจถึงคนนั้นหรือสถานการณ์นั้นๆได้เป็นอย่างดีว่าเราเนี่ยจะใช้จิตวิทยาเนี่ยกับคนนี้หรือสถานการณ์นั้นอย่างไรบ้าง Again, as I said, psychology, I think it's important from both the aspect of understanding the students and teaching the students how to be better learners, how to be better test takers, how to be better in life. Psychology, as a teacher, I think we teach a lot about not just about how to study or about our subject, but also about how to deal with society, how to deal with problems. So a teacher has many jobs to do and so much of it has to do with psychology and dealing with problems and identifying and fixing and getting to the root of a problem. It means not only your subject but in real life, in the process of real Absolutely. life. Absolutely. Okay. A good teacher doesn't stop at the end at the boundaries of his or her subject.
a teacher teaches kids a million things. การสอนจิตวิทยาให้กับเด็กนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะเพราะเนื่องจากว่าจิตวิทยาไม่ได้ใช้แต่เฉพาะในการทางรักษาอย่างเดียวแต่จิตวิทยาสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยเฉพาะเด็กนักเรียนหรือนักศึกษาทั่วไปเพราะเนื่องจากว่าบางทีบางสถานการณ์เราเจออะไรที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเราก็จะต้องดึงจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาช่วยในการเชื่อมโยงกันในระหว่างสถานการณ์ที่อาจจะดีหรือเลวหรืออาจจะระหว่างดีกับดีเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นการใช้จิตวิทยาสำคัญค่ะ Sure, to every teacher, again, we need to find a way to connect with every student in that classroom, no matter how many there are, no matter what their level, no matter what their abilities are. As teachers, we need to use every tool in our toolbox in order to connect with them. And psychology is probably the most important tool. It's like a key. You know, every child has a lock, and the teacher has to go through and find the key that fits that lock. So teachers need to understand a lot about psychology. They need to understand how to deal with different personalities and to deal with trauma. We had a case here last term where a little girl, maybe 2 terms ago, where a little girl, I can't remember if she was an M1 or M2, actually tried to slit her wrists in the classroom. Now, how is a teacher to handle that? Yes. How do you handle that? We have to be able to, hopefully, we never get to that point. Hopefully, we can connect with kids and know when they're having real problems and be able to help them connect with who they need to be connected with, a school psychologist or their parents or so. We're every day when we go into the classroom, we cannot be, when I go into the classroom, the kids here all call me mama. That comes from many years ago when my husband was working. But anyway, and when I go into that classroom, I can't be Robin or Catherine as they am known as here. I can't be that. I have to be whatever those kids need from me that day. I have to be a chameleon. I have to be able to sometimes be a disciplinarian, sometimes be an ear, sometimes be a friend. And each child, again, you have to be able to, and we're so lucky to have small classes because we can connect easier with our kids. But psychology is the #1 tool we have. It's the #1 tool. Knowledge is extremely important. Knowledge of a subject is extremely important. But how to pass that knowledge on, how to pass that knowledge on so that the students can use it is even more difficult. And that's all psychology. ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจิตวิทยามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ในทางจิตวิทยาถือว่าผู้ที่สามารถนำจิตวิทยามาใช้ในการดำเนินชีวิตจะมีลักษณะที่มีความสนใจและเข้าใจความคิดของคนรอบข้าง